Télé 50 chez vous. Bonjour et merci de votre fidélité à cette émission qui vous amène partout à travers le monde, mais aussi partout dans la République démocratique du Congo. Nous sommes ici dans la ville de Mbujimayi, la capitale des ventes et achats des diamants. D'ailleurs, c'est la province du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. 2 ans au pouvoir, cette province est toujours dans l'attente. Mais dans l'attente de quoi? Nous allons rencontrer la population dans toutes les rues de la ville de Mbujimayi pour échanger avec eux, qu'ils nous disent ce qu'ils attendent du chef de l'État pour le développement de la ville de Mbujimayi. Ici, vous nous suivez à partir du rond-point Kalala Wangata, précisément station Petrombu. Derrière moi, vous verrez les montagnes, hein, qu'on appelle Kankelenga, Nikalundu. Alors, nous allons faire parler les gens. C'est parti. Ani kutuambile tumuna bidimu bibidi bia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu bukelenga bumfumu wa ditunga, bana ba muena Kasai nudi basua nuenzele tshinyi? Tetu tudi basua bua ne asombesha province wenda amuleja kumpala kua bantu bonso, bualu bua uvua mutuambila malu a bungi, mutuleja bua ne natuibakila nasombesha viwa bana ba Kasai ne basomba ne mu ditalala ne badia ne basanka. Bualu kayi tutu mulomba bua ne yeye bu mfumu wa ditunga hikala bikua benda wende wenza mudi wende wenzamu, bamusankidila mikua miaba bamba ne kwetu kuneka badi bamba ne mukalenga katu ne butumbi muabu to, kadi butumbi buenda budi butudi tumvua kuonso, tudi bajinga ne tubumona muaba eu eu. Katuena bua kujinga matuku onso tuikala tudilakana, tudilakana tetu malu onso mu bibelu muetu, kadi tudilakana kabi bua tshinyi? Bualu kayi tudi tumulomba bua ne mfumu wa ditunga Fatshi Beton, bu beton buetu tudi tubumvuila anu kubula male muetu munemu, tutu tukeba bua ne tukonfirme Fatshi Beton tshia bushuwa nguetu ha bilamba abu, kadi atuenzele ku petu bana ba muena Kasai badia basanka. Atuashila koku nzubu mipiamupia, nzubu milelela, midimu ya bantu kuenza. Bualu munemu bushomere muita bungi, bushomere ke bidi buita bungi. Ke bualu kayi tutu mulomba bua ne aje atukebele midimu ya tetu kuenza. Tshintu tshibidi, atuashila nzubu idi ikumbana bua kutuashila petu kuenza province eu ikala ville, ikala province modele kumpala kua province mikuabu, bualu Bukalenga budi bubangila anu ku lubanza. Kona wakubangila anu kukuabu ku lubanza kuyi mubanga to. Tshia bushuwa bualu katutu mfumu wa ditunga atusankisha ku petu. Tuasakidila. Tatu wetu awu. Wetu awu. Awa tuza wapi? Tudi mu Kalala Lwankata, mutudi mu mu Petrombu. Mais tudi bamanye pa ne mu dienda dia mfumu kunueku bu mfumu wetu mu kuenda kuenda waleji bua no ndi mpueka apa mu kampanye kende. Watu udi ulase miba. Uvua mulaye tshinyi? Mulaye bua kuela se miba dans 100 jours. Bua kuela se miba. Dans 100 jours. Dans 100 jours. Na tokolaka kibuela se miba to. Bikale nte buflate to. Kadi mfumu wetu. Bikondo bia kala tubangu buflate mu kampanye. Mine tshikondo buflate fo tumuambile bintu ebi. Abiumfu. Muambila. Bana manye ni wetu kunueku. Hein? Mwamba ni dans 100 jours se miba. Miba. C'est bon. Pine tokuneba nduna bukula mumbuka ku milike like udi 3000. C'est bon. Hani kuleba njini chombo kubyansa. Chini ngati kumbe ni bana. Nimuchibona kwe muchibona. Ndi muchibona. Okay. Ngambe ni mfumu wetu. Bon, malgré bali bamba ni bukalenga, hein? Mwetu wetu. Mais faut tukali chitu heta bwa chili mweka bwa ni bana babena babena bakuni ba famille wa mfumu. Mtu yetu bima na mwabeu. Twakana ni bikala nuko yetu kutumona kuno. Geste mukese benza mwabeu. Tshindi lubaso menemene bua ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anuenzele bua nuenu kusanka bena Kasai ntshinyi? Tuantu etana mudimu wa bantu kuenza. Bonso bimana ba chômeur, kwena mutu mudimu meme ndi chômeur bwa bune chene mudimu to. Buye mwamba bwana ba kuenza mudimu munemu. Midimu mikale mweka muri tungem. Sudeta midimu ya kuenza. Meme ndi chômeur munje chene mudimu wa kuenza to. Muna muni ngende chomba nungu ninga chine bantu ba. Hein? Ninye ni bantu ba. Twasikidile. Ah. Marcel Tshimanga bua Kasai Oriental kusanka yoyi bua bukelenge bua Tshisekedi nudi basue nuenzele tshinyi? Bon, tout d'abord ngajingela mfumu wa ditunga tuasakidila wa bungi bualu bua munkatshi mua kuluangana ne bantu bonso bena FCC bua kubumbusha mu ngwasa. Tubamona bua ne mfumu wa ditunga badi munkatshi mua kumuluisha kudi bana betu bena FCC uvua ne malu avua mulaye bena Kasai bua ne mu dibuela dianyi dia mu bukalenga ne njulu wa tshiawu tshia miba. Wewe mutangile mu Kasai Oriental bantu badi ne nzala ya bungi, kakuena midimu momu to, chomage muita bungi. Mfumu wa ditunga anji atujidile koku miba, bualu yeye mutujidile miba crise udi ukehela mu province wa Kasai Oriental. Bualu buibidi, wewe musue kutangila kudi bana ba bungi ba mu tshisalu balekelela bua kuangila moyen wa baledi babu kubateka ku lubanza bua tshiasa tshia bidi moyen wa ku vivre kawena koku to. Bualu buibidi, atukebele gouverneur muikale capable wa kusomba mu Kasai Oriental emu wenza mudimu lukengo dibo. Tini lelu eu ba gouverneur bashimune badiana ba bena FCC. Anu to. Bena mimba badiana bena FCC. To ki mbena FCC to, kudi bena UDPS badi muomu ne RDT. Longa musua mushala ujue interim. Atukebele gouverneur muikale capable udi ku meji a peuple. Wenza tshidi peuple wa muamba wenza mudimu. Kulekela mukalenge uvua muabe wa dinsa mukalenge maweji kini tshidi muenza to. Tuasakidila. Tatu wetu awo. Ah, wetu wa mungolongo. Mbishi. To tuliko. Kananji tuambile tumona bwani bidimu bibidi bia Felix Antoine Tshisekedi tshile Tshilombo mu bukelenga. Nuenu bena Kasai nudi basue bwani anuenzele tshinyi bua Kasai kuibaka koko? Bon, tudi bamona ne katshia wanta pouvoir Tetu bena bana muena Kasai katuena manji kumona tshintu na tshimue ela to. Mu Kasai. Ah, mu Kasai rantala me dijinga dietu diani yeye bu mudi mona kumbelu eku atuenzele ku wetu akaja ku tshimenga tshietu tshia lukoku mudi bimenga bikuabu bia ma province makuabu tuikala kuetu bimpa bualu katuena manji kala bimpa to tuena baji retrouver mene mu pouvoir ewu to. Kadi bulongolodi budi babikila ne tshilejelu ki mbuenza mudimu munu to. Ah, mbo katuena manji kumona tshintu to tumina tu bintu tukese tudi benza muaba eu. Katuena mulanu tutusangisha to ifale batuenzela ku bintu bia bimpa bia bisangisha ku bana muena Kasai. Tuasakidila. Mamudu amba bishi? Ndi ngamba nani ndi mukalenga muekele goku malu onso ashintuka goku bintu onso bihueka mushinga tatu wanyi tutukenga bikole be tumona goku mayi ni nzembua bia kudia bina bana betu balonga tulasa tshianana. Tuasakidila. Udi ulomba mfumu wa ditunga bua ne enzele bana ba muena Kasai tshinyi? Nyingambi mfumu wa ditunga atuakajila koku ditunga dietu bintu bihueka koku mushinga tumbuka koku mutu tubanda ne munya tuhueka nawe bualu bayanyi yemwe etanu mudimu ndi nsomba kumbeshi tshienza nyi mbanda mpueka bualu bayanyi kene ne mudimu to. Kadi tshilejelu tshivua banga buani tshitshienza mudimu, tshilejelu ki ntshienza mudimu mu Mbuji Mayi to. Ntshienza ntutu bamuna batuenzela kanala batulongoluela petro rond point. Ah. Amu apu. Ah, no apu kubutudi tetu bamona. Mpindieu asakidile tshinyi? Asakidila nzembua, asakidile midimu. Bonjour. Bonjour. 2 ans de Félix Etienne Tshisekedi wa Mulumba au pouvoir en tant que président de la République, vous, la population kassaïenne, qu'est-ce que vous demandez au chef de l'État pour le développement de votre province et de l'espace kassaïen? Premièrement, qu'il nous amène d'abord des courants, de l'eau, c'est ce que j'aime beaucoup pour moi parce que ça n'y est plus. Mais les courants et l'eau, Tshilejelu a déjà remis. On entend parler que Tshilejelu a remis les courants, Tshilejelu a remis de l'eau. Quoi encore? Ça n'y est plus. Les courants, ça n'y est plus. Et puis de l'eau, nous souffrons toujours de l'eau. Ok. Ok. Et s'il ne le faisait pas? Il faut, bon, nous allons, il faut toujours qu'il fasse. Qu'il fasse ça. Ah ouais, qu'il fasse ça. Alors, un message au président de la République. Parlez au président de la République, il vous suit maintenant. Qu'est-ce que vous demandez au président? Demandez-lui en face, dites-lui. Qu'est-ce que je peux lui demander? Ouais, parlez-lui là, il vous regarde. Qu'il nous amène les travaux. Les travaux, parce qu'il n'y a pas de travaux ici. Ok. Il y a beaucoup de chômage. Normal. Merci. Bonjour. Bonjour mon frère. Comment vous appelez? Je m'appelle Joël. Joël, qu'est-ce que vous faites ici? Je suis un simple cireur de souliers. Cireur de souliers, ça fait 2 ans que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo est devenu président de la République. Vous, les fils kassaïens, qu'est-ce que vous demandez qu'il fasse pour vous? Nous voulons réellement changer notre province parce que depuis qu'il a fait 2 ans, rien n'a jamais changé. Rien, rien, rien. Dans notre province, le bilan est négatif. Il n'a rien fait. Et nous voulons qu'il puisse aussi changer notre province. Alors, parlez-lui en face en regardant la caméra, lancez-lui le message. D'après moi, je lance le message au chef de l'État qu'il pense qu'ici, c'est chez lui. Malgré tout ce qu'il est en train de faire, Qu'il n'oublie pas que non, ici, c'est sa maison. Il faut qu'il se souvienne que lui-même, quand il était venu ici, il nous a promis de là, à bon que non, dès que je serai président, la MIBA sera lancée dans 3 mois. Mais jusqu'à présent, il a consommé 2 ans. Et rien n'a changé, rien n'a changé. Nous voulons qu'il puisse se souvenir de ce qu'il avait parlé quand il était venu ici. Merci. Merci beaucoup, mon frère. Lelu eu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bilumbe bidi mu bukelenga, bana ba mwene Kasai, nudi basuna nwenzele tshinyi? Tetu bana ba mwene Kasai tudi bananga ni Tshisekedi Tshilombo atulongolwele ditunga dietu njijika ditunga diatuka dilengela tumweka kwetu bubantu bidimu bihita bungi bitudi bantu bachanana katuyi midimu katuyi chinyi twenda ni nzala tubika nayi mayi akunwa katuyi nawu bintu abitu tonda bikola nunku bumudi yeye mfumu yeya atwenzela chitu tetu baswa action tumone midimu tuyenze koku tumweka kwetu bubantu ichi tunachi dijinga mwabeo katwena baswa bwa muntu lutwambile ne tutwenze nitwenze to tutwenze injila yebyebi to action tukabinje te tumona bwalu muchenzedi tubwenza tubumona ubwenza ça va tusange te kimuntu wakwenzenda mulimo bwa bantu bakwa bonse bachana nawo katwena besoin kabidi to. Twasakidi. Okay. Tatu musu tuyigile lwako. Ah, bidimu bibidi bya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu bukelenga, bana ba mwene Kasai, nunu mulomba neze tshinyi? Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tutumulomba ni alongolola njila, alongolola mafutu abene mudimu nzala ijika kuba Tshilombo Tshisekedi kwashali kutu bantu bonso banyemi bayikukatanga mu province wa bamfumu mwashadi monso mutuhu mfumu ele menshi lelo bantu bakayi batuseka bakula bamba wo nenu ni bukelenga baluba bonso badi bayikukatanga bakayi babeseka kote wa luhuta babamba ni bobu ni bukelenga banyemi nzala bintu bya bundu be tutulomba mfumu wa ditunga ele menji kwabu tudi bamunanga ni moyo mujimu tutujinga ni enze tshintu kampanda tshitshileji ni mwana wa muna wa province emu kijinga jetu tuenze ni nzala yijika lelu kuba Tshilombo wa Tshisekedi nkushala byenzani buni katweni bukelenga to nanku hikala mu tshikondo tshia Matata Mponyi we muye kumanyema en tant que premier ministre bantu bavuni Jules Nyaba premier ministre Matata Mponyi kwabu kumanyema nzala mishika malu wonso makana kadi tetu kibadini bukelenga tuyitungulomba ni ele menji Nzambi wa mujulu wa mukwachisha baluishi bonso bavunji bwa chanana province wetu asankata aya kumpala kijinga jetu. Twasikijile mama oyo diambila mfumu wa ditunga bishi. Meme njingambila mfumu wa ditunga ne atangila Kasai Oriental, Kasai Oriental mufwa mufwa yeye kiwetu Moyize utuvune utujinende kiwetu Yoshua uji utulombole hetu meji yetu wonso aji kujiyi Nzambi wa mujulu wa muvujijile jisanga tujilende jinanga ja mumoyi aloku kune kutumumona kwoku bwalu kiwetu Nzambi wa habulaba utuli betegemena kuneku tuli mu insécurité bali benda batubwelela munzubu batututa batutotwela batunyenga bintu bya munzubu katweneni jitalela kuneku to atangila kubwalu ebu kuneku tudi mujikenga ja jikema nzala mina ndundu wabukula kujamu 2500 3000 2500 3000 tujini lutatu kuneku kwetu kuneku kakwene mijimu to muji muji kuneku wa bansongalima baji balonga kalasi ba licenciés ba gradués ujana wa kuendesha mioto atutangile kwetu ni meso alusa tujinende ni jishinga jinene. Twasikijile Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au pouvoir, quelles sont les réclamations de la population kassaïenne? Ah, 2 ans de pouvoir de Félix. Bientôt 3 ans. Bientôt 3 ans. Les réclamations sont nombreuses. Vous-même, vous êtes ici, vous avez vu qu'il y a à réclamer. Donc, premier problème, c'est le social. Hein? Le social, vraiment, c'est bafoué. Ça n'existe plus. Il a promis, avec le gouvernement Sama Lukonde, Donc, la première chose à traiter, ça sera le social. Alors, ça me le compte totalise, je pense, 6 mois. Alors, après 6 mois, on n'a rien vu jusqu'à aujourd'hui. Donc, peut-être, on prépare pour Kinshasa et d'autres provinces. Mais nous, je pense que nous sommes oubliés. Si aujourd'hui il fallait s'affronter à résoudre les problèmes liés à l'amélioration du social des Kassaïens, il peut commencer par quoi? Donc, premièrement, vous, vous savez que nous, les Kassaïens, nous aimons beaucoup la bouffe. Il faut commencer par l'agriculture, selon moi. Il faut d'abord l'agriculture. Hein? Qui se donne seulement à l'agriculture. Si on a à manger, on va lui laisser libre faire la politique. Déjà avec la bouffe. Oui, l'agriculture et les routes. Kanyama Kasese, c'est Kanyama Kasese, ce n'est pas le Kasaï. Kanyama Kasese, c'est Katanga. Mais moi, je parle du Kasaï, qu'il ouvre le route de desserte agricole et l'agriculture. C'est ça mon point de vue. S'il fait ça, vraiment, moi, je serais content. Selon moi, je serais très content. Et puis, à part ça, même ici en ville, vous voyez, si vous, je ne sais pas si vous êtes ici ou bien à Kinshasa, ici nous n'avons pas de route. Même les transports urbains ici, nous n'en avons pas. Essaye un peu de descendre ici à 100 mètres, tu ne trouveras pas la route, même pour faire le pied. Il n'y a que d'érosion. Il n'y a que d'érosion, mon frère. Les gens qu'on envoie ici pour ranger les routes ne font absolument rien. On a voulu ranger le rond-point ici. Nous avons demandé au gouverneur à ce que on prolonge jusqu'au niveau de Tchombela. Le gouverneur a accepté. Mais à notre grande surprise, elle a abandonné. Les gens de l'OVD sont partis sans nous pour autant même nous dire au revoir. Hein? En tout cas, nous nous sommes délaissés. Mais, quoi qu'il est au pouvoir, hein, qu'il ne nous laisse pas et qu'il ne parte pas sans pour autant ouvrir les routes de desserte agricole, notamment Kabinda Mbujimayi, Lusambo Mbujimayi. Vraiment, sur les faits, nous nous serons contents. Très contents. Et puis, l'agriculture. Je vais vous donner un exemple, hein. Je peux vous donner un exemple. Vas-y. Vous savez Napoléon Bonaparte? Napoléon Bonaparte. Vous le connaissez? Oui. Et puis vous connaissez M. Hitler Adolphe. Adolphe. Ah. Hitler Adolphe, pour réussir l'Allemagne, il a trouvé en Allemagne, quand il a pris le pouvoir, on a acheté l'allumette, la boîte d'allumettes ici avec un brouette d'argent. Mais il a laissé tout ça, il s'est mêlé tout le pays à l'agriculture. Quand ils ont fait l'agriculture, il a vu seulement donc les territoires et d'autres choses commencer à s'améliorer. Vous comprenez? Puisque si on a à manger, on ne peut pas s'attaquer au pouvoir ou bien s'attaquer à la politique. Nous allons nous mettre à nos occupations et lui laisser les politiciens faire ses travaux. Quand on voit chaque fois la population se soulève, c'est parce qu'ils sont affamés. Hein? La ventre affamée n'a pas d'oreille, papa. Hein? Qu'il nous envoie les experts. Hein? Et puis qu'ils viennent mettre l'institut technique agricole ici. Hein? Bon, si nous avons des ingénieurs agricoles, et puis ils font les travaux champêtres ici. En tout cas, nous serons bien. Les diamants, il n'y en a pas encore. Hein? Quand vous entendez des vols en Mbujimayi, il y a beaucoup de vols bandits, tout ça. C'est parce qu'il n'y a pas à faire. Ici, tout le monde est chômeur. Qu'on ne vous dise pas qu'en Mbujimayi, il y a à faire. Non. Tous ces gens-là qui viennent ici, les Chinois et autres, sont des aventuriers. Ils ne font rien. Vous comprenez? Merci beaucoup. Le chef de l'État a suivi avec attention vos réclamations. Espérons qu'il va faire quelque chose et on continue. Je tiens d'abord à rappeler le chef de l'État. Peut-être il ne se connaît pas. Plusieurs déclarent que qu'est-ce que Félix Tshisekedi? Les gens disent qu'il est le fils de Marthe Kasalu. Ce qui est vraiment une vérité partielle. Et les autres disent que Félix Tshisekedi, c'est l'enfant d'Étienne Tshisekedi, l'homme politique. Mais c'est une vérité encore partielle. À mon avis, qu'est-ce que Félix Tshisekedi? Lui, Félix Tshisekedi, c'est le résultat de toutes les souffrances. Il est le résultat de toutes les souffrances qu'ont endurées les Congolais pendant 37 ans. Nos mamans ont été souillées, les parents déchirés, ils ont connu des viols, les enfants ont été tués, il y a eu des massacres durant 37 ans. Les résultats de toutes ces souffrances congolaises, les Congolais ont souffert pendant 37 ans, mais les résultats, c'est notre fils Étienne, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Vous voyez qu'il est le résultat de toutes les souffrances congolaises. Il doit se rappeler et se souvenir qu'il est le fils de cette province. Il doit se souvenir des routes des dessertes agricoles. Il doit se souvenir de la gratuité de l'enseignement. Depuis qu'il a lancé ce slogan, la gratuité de l'enseignement, la gratuité n'est pas effective. Vous voyez, les enfants étudient dans de mauvaises conditions. Les enfants, ils partent à l'école vraiment en souffrance, affamés. Alors nous lui demandons, nous lançons un cri d'alarme, un cri douloureux, qu'il vienne un peu installer un état de droit au Congo. Tout pour commencer au Kasaï oriental. Nous lui demandons de veiller à sa province natale. Nous souffrons, nous sommes affamés, les gens ne sont pas payés. Imaginez-vous, une province de plus de 6 millions d'habitants, mais plus de 600 000 matriculés. Vous voyez, les gens se débrouillent. Il n'y a pas à manger, il n'y a pas à boire, il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de courant. Alors nous lui demandons de veiller à notre province. C'est ça notre souci. Merci Mahmoud Ambi. Ah, papa wetu wa bonso nunku bya bungi bidi bana betu bakula katwena twakula tshakwa bende to twani twakula tshakwetu tshakwetu tshidini mwanetu wa baluma utudi balela munda tshilombu wa Tshisekedi kacha twamukeba tetu bwa kumumona anu tshana na henya he tudi anu twamuva lelo ni udi kuwe malaba uje eske bidi wende wezapi tetu munemu bana baluma 2 millions balala mutrashe kabayi mwa kulala we mukohola mapapa bayina uzala mihita bukula bwina bwa kujanu shimo mubachilombu kayena bana baluma kabena balonkalasi bana kabena benza mudimu tudi ni shaki mwa rond-point we mwi mwana mwabe udi 20 udi umona tente de tente kadi tshidi mwa kula tshidi peyi wetu mwina kasake twanga ba chilombu tudi balela chilombu nchinganyi tshituvu bamusungwile tudi twenda butaka tudi kumakasa kutuku baluma badi batuteka kabena midimu baka bashana bimvi ye mweta muchi ukosa ba mo 2000 2000 bana 13 hatu twakula miba washe bana baluma bonso katwena ni mudimu tudi twenza tomona ayi bana batudi nabo sakalasa butaka ngini bana aba mwanda mukulu uri uya wakenzela muntu mudimu kwenda kumbelu ukufuta makuta 15 000 francs wakukufuta i 15 000 awo papa wanyi il faut ubanga kumwenza mwenye usengelelo umulaka eske havu kabila mwangata province ewu nasha malgré tuvu twamba ni kabila mupi kadi katuvu ne uvito byetu byahichi katwele mwabwate tukwambila bantu to wewe mukatela bwalu bwani chilombo bali bako kushebe kuli people bamba ni wewe uri tutele kumwe mwabe tuli mukachi mwalufu souffrance white masama mine jituvujile lelo nkorna jabo ba kuji 50 jours tukeba kuteni 100 jours tukeba papa kibitufu ba mukebelanyi mwana kai uji kai bwa kumanya baleji benda na shaba mwambali mwana wa modela kai kai mwa bali bamba kuli bakulumpani kwetu na shaba kwamba nzala kudyanu kwe kwetu kaji yeye kwabweku kacha yeye uja yeye ukuta tetu tulala nzala nyini kwetu kukasai tujani bamwinjile watu tumenye mukajenda mwabewu tetu kwambila mukajenda malu achimona mesu ku métropole mu 3 uri utwambile ni mwabewu yo jitunga jifu mwa bulaba tuli bajula chili mwakulia chili jitunga jifu mwishi mwa bulaba chilombo mujula nchinyi batuhesha rido mu mushimaini mari tuikale tulwata mwana ngazunji mulwata muji mumone mwana kafuku ganji nakwaka nyingenda ngenza muji mwa Twasakidile. Twasakidile chipapani katwene tuli tumukeba yeya amweneka tuli tujinga twani tumumona nu chana chanani katwene manu bakwabwa kuvudisha Nja komine wa Bihemba udi munkatshi mua pillage, komine munkatshi mua pillage atokulaha majimba apishi bunyi babenda bapiye bantu bonso kunsi wonso wa mukangala mpangu yonso bantu population wenu muangala bukola bwa nzala weta bantu basatu bamwangesha bantu bonso bende bumbula majimba jikenga jita bunyi tetu bene bayitubwa kaba batsumbalatu to nangu tujinga bwani batandi chilumbu chetu tetu echi ministre ili munemu yonso ya province ijije mishiku imwangesha population nangu tutuleze bwani tangila bwalu hanyuma kubangila mukote yonso wa kanshi ti ni hatutokeleja kumugidi wa chingwi bantu bonso mbamwangeshe bende bumbula majimba tetu jinga bwani. Kasai Oriental tudiunda, Kasai Oriental tokulapa apa tokulapa, bantu badi munkatshi mua dikepela benda buvula majimba. Nanku tangilayi bualu buabu, ndayi mu ankete numonayi buani kote yonso kwa mukankala yonso mupiye yonso. Vous avez été nombreux à suivre cette émission, vous avez vous-même suivi et nous, nous vous disons merci de votre fidélité à Télé 50. Au revoir.